Cuba, une île-nation nichée au cœur des Caraïbes. Une terre de culture vibrante, d'histoires captivantes et d'une beauté naturelle à couper le souffle. Des plages ensoleillées aux vallées luxuriantes, Cuba offre une expérience riche et diversifiée à tout voyageur. Au cours des prochains épisodes, nous entreprendrons un voyage remarquable, explorant les joyaux cachés et les sites emblématiques qui rendent cette île si unique. Nous allons rencontrer des habitants chaleureux et accueillants, passionnés par leur patrimoine et désireux de partager leurs histoires. Mais avant de commencer à explorer Cuba, abonnez-vous à notre chaîne. Ça ne prend qu'un instant, c'est gratuit et nous apprécions grandement votre soutien. Votre abonnement nous aide à continuer à vous offrir des images époustouflantes du monde entier. Maintenant, plongeons dans les merveilles qui nous attendent dans ce pays captivant. Bon, allons à La Havane, la capitale fascinante de Cuba. C'est comme remonter le temps ici. Imaginez des vieilles voitures américaines qui roulent sur des rues bordées de magnifiques bâtiments anciens. Vous entendrez de la musique salsa partout. Ça vous donnera envie de danser. La Havane est pleine de surprises. Vous verrez des bâtiments anciens, un peu usés, mais ils ont toujours fière allure, vous savez. Et les gens, ils sont tellement pleins de vie. On va se promener sur le Malecón, un célèbre mur au bord de la mer. Les grosses vagues s'y écrasent et la vue sur la ville est fantastique. Vous sentez ça? C'est du café cubain. Allons prendre une tasse dans un café du coin. On peut se détendre, savourer le café et discuter avec les gens du coin. Puis, au coucher du soleil, quand la ville s'illumine, la Havane s'anime vraiment. Il y a de la musique et de la danse partout. C'est une vraie fête cubaine. Alors que le soleil commence à se coucher, projetant de longues ombres sur la ville, on se sent irrésistiblement attiré par le pouls rythmique de la scène musicale de la Havane. Des mélodies soul du son cubain traditionnel aux rythmes entraînants de la salsa, la musique est profondément ancrée dans le tissu de cette ville vibrante. On visitera un club local où des musiciens talentueux emplissent la salle des sons de Cuba. La piste de danse s'anime alors que les couples tournoient et se balancent au rythme de la musique, leurs mouvements témoignant de la passion et de l'énergie de la culture cubaine. L'air crépite d'excitation alors que la musique monte jusqu'à un crescendo, le rythme contagieux impossible à résister. On se laissera emporter par le moment présent, nos corps bougeant instinctivement au rythme. Alors que la soirée tire à sa fin, on emportera avec nous le rythme de la Havane, un rappel de l'esprit vibrant de la ville. Laissant derrière nous l'animation de la ville, nous voyageons vers l'est jusqu'à la péninsule de Icaco, où se trouve la plage de Varadero, un véritable joyau des Caraïbes. À mesure que nous approchons, les eaux turquoises de l'océan Atlantique scintillent sous le chaud soleil cubain, nous invitant à la détente et au repos. S'étendant sur plus de 20 km, la plage de Varadero est réputée pour son sable blanc immaculé, souvent cité comme étant parmi les plus beaux du monde. Les palmiers se balancent doucement dans la brise, offrant une ombre bienvenue face au soleil tropical. L'air est rempli du son des vagues qui s'écrasent sur le rivage et des chants d'oiseaux exotiques, créant une symphonie de tranquillité. Nous nous promènerons le long du rivage, nos pieds nus s'enfonçant dans le sable doux et poudreux. L'eau chaude et cristalline nous invite à une baignade rafraîchissante, emportant tout stress persistant. En nous relaxant sur la plage, nous nous imprégnerons des rayons du soleil et laisserons la douce brise marine régénérer nos âmes.
Les eaux azurées au large de la plage de Varadero regorgent de vie, offrant un monde sous-marin vibrant, mûr pour l'exploration. En enfilant notre équipement de plongée en apnée, on plonge dans ce paradis sous-marin, impatient de découvrir le kaléidoscope de couleurs qui nous attend. Des bancs de poissons aux couleurs vives virevoltent parmi les récifs coralliens, leurs écailles scintillant sous les rayons du soleil qui percent la surface de l'eau. On pourrait rencontrer de gracieuses raies pastenagues glissant sans effort dans l'eau, et si on a de la chance, une tortue de mer curieuse pourrait passer, ses yeux anciens nous observant avec une douce sagesse. Pour ceux qui recherchent une aventure plus palpitante, Varadero offre des possibilités de plongée sous-marine et de pêche en haute mer. On s'aventurera plus loin, explorant des épaves coulées et rencontrant une faune marine plus imposante, comme des barracudas et même parfois un requin de récif. Au-dessus de la surface, les amateurs de voile et de planches à voile peuvent exploiter la puissance du vent, glissant sur les vagues. Bien que la plage soit sans aucun doute l'attraction principale de Varadero, ce paradis côtier offre bien plus que du soleil et du sable. En s'aventurant à l'intérieur des terres, on découvre une autre facette de cette destination populaire, imprégnée d'histoire et de beauté naturelle. Nous visiterons la Reserva Ecologica Varaicacos, une zone protégée abritant une flore et une faune diversifiées, y compris des cactus anciens, des orchidées vibrantes et une variété d'espèces d'oiseaux. Ici, on peut faire de la randonnée à travers des sentiers luxuriants, à la découverte de cénotes cachées, des gouffres naturels remplis d'eau douce cristalline. Pour un aperçu de l'histoire de la région, nous visiterons les Cuevas de Bellamar, un réseau d'impressionnantes grottes calcaires découvertes au XIXe siècle. Ces grottes présentent de superbes formations de stalactites et de stalagmites, formées au fil des millénaires par l'eau qui s'égoutte. En nous enfonçant dans l'obscurité fraîche, nous admirerons l'art de la nature et nous en apprendrons davantage sur les fascinants processus géologiques qui ont créé ce monde souterrain merveilleux. Notre voyage à travers Cuba nous emmène maintenant vers l'ouest, au cœur de la province de Pinar del Río. Nichée au milieu de majestueuses collines calcaires, se trouve la vallée de Viñal, un paysage semblant figé dans le temps. Les plaines cèdent la place à des formations spectaculaires appelées mogotes, s'élevant abruptement de la terre fertile. Ces merveilles géologiques dominent l'horizon, projetant de longues ombres qui dansent sur le sol de la vallée. La vallée de Viñales est un site du patrimoine mondial de l'UNESCO, reconnu pour sa beauté extraordinaire et son riche patrimoine culturel. Cette terre fertile est idéale pour la culture du tabac, selon des méthodes traditionnelles transmises de génération en génération. Des charrues, tirées par des bœufs, labourent le sol riche, tandis que les agriculteurs s'occupent de leurs récoltes à la main. L'air est chargé de l'odeur des feuilles de tabac séchées, un arôme puissant qui témoigne du cœur agricole de la vallée. C'est un paysage de contraste saisissant, où le vert profond des champs de tabac rencontre le gris foncé des mogotes. C'est un endroit où le temps semble s'écouler plus lentement, rythmé par la nature et les traditions du passé. La vie dans la vallée de Viñales tourne autour de la culture du tabac. De la plantation des graines à la cueillette des feuilles, tout est fait avec soin. Les agriculteurs connaissent bien la terre et les plantes. Le savoir se transmet de génération en génération. Les feuilles sont cueillies à la main et séchées au soleil. Seules les meilleures feuilles sont choisies. On utilise des séchoirs spéciaux appelés casas de tabaco. Ils sont faits de bois avec des lattes pour la circulation de l'air. C'est un travail difficile, mais le tabac est de première qualité.
Les cigares cubains sont célèbres dans le monde entier. La vallée n'est pas seulement consacrée au tabac. Elle regorge de plantes et d'animaux divers. Des colibris aux trogons de Cuba, la vallée est pleine de vie. Au-delà des champs, les imposants mogotes appellent les aventuriers. Ces géants de calcaire sont truffés de grottes, sculptées au fil des millénaires par des rivières souterraines. Certaines, comme la Cueva del Indio, sont facilement accessibles. En y pénétrant, on est enveloppé par une obscurité fraîche et humide. L'air est chargé de minéraux et le silence est rompu par le goutte-à-goutte de l'eau. Stalactites et stalagmites créent un paysage d'un autre monde. Pour les plus aventureux, certaines grottes nécessitent cordes et harnais. Ces profondeurs offrent un aperçu d'un monde épargné par la lumière du soleil. Les mogotes offrent des vues imprenables sur la vallée. Une randonnée jusqu'au sommet récompense par un panorama de collines verdoyantes et de fermes traditionnelles. C'est l'essence même de ce paysage unique qui est capturé. On voyage maintenant vers la côte sud de Cuba, dans une ville figée dans le temps, une relique parfaitement préservée de l'époque coloniale espagnole. Trinidad, un site classé au patrimoine mondial de l'UNESCO, est un témoignage d'une époque révolue, ses rues pavées résonnant des murmures de l'histoire. Aujourd'hui, la ville est un véritable musée vivant, ses maisons aux couleurs pastel, ses balcons en fer forgé et ses toits en terre cuite transportent les visiteurs à l'époque des calèches et des rythmes entraînants de la salsa. Chaque bâtiment à Trinidad raconte une histoire, du majestueux Palacio Cantero au Museo Romantico. Chaque pas est un voyage dans le temps, chaque porte, un portail vers une époque révolue. Imaginez de grands bals et des soirées élégantes, l'air imprégné de parfums et de fumée de cigares, le bruissement des soies et les conversations animées. L'esprit de cette époque persiste, murmurant à travers les cours et les ruelles étroites. L'Iglesia de la Santissima Trinidad domine l'horizon, un symbole de foi. Entrez à l'intérieur, accueillis par un recueillement silencieux, l'air chargé d'encens et de lumière des chandelles. Mais ce ne sont pas seulement les grands bâtiments. Le charme réside dans les détails. Les portes peintes, les ferronneries complexes des balcons, les bougainvilliers éclatants. Une explosion de couleurs contre les murs pastels. Alors que le soleil entame sa descente, projetant de longues ombres sur les rues pavées, Trinidad s'éveille au rythme de la nuit. L'air s'anime des sons de la musique qui s'échappent des bars et des cafés, invitant les habitants et les visiteurs à se joindre à la fête. À la Casa de la Trova, la musique ne semble jamais s'arrêter. Ici, vous pouvez découvrir le véritable esprit de la musique cubaine, des mélodies émouvantes du son traditionnel aux rythmes entraînants de la salsa. L'énergie est palpable. La piste de danse, un tourbillon de jupes virevoltantes et de corps qui dansent. Même si vous ne dansez pas, la musique s'infiltrera dans votre âme. Impossible de résister à ces rythmes contagieux. C'est une célébration de la vie, une expression joyeuse de l'esprit cubain, à la fois exaltante et réconfortante. Alors que la lune se lève sur les toits de tuiles, projetant une lueur argentée sur les rues pavées, Trinidad révèle sa vraie magie. C'est un endroit où le temps semble s'être arrêté, où le passé se mêle harmonieusement au présent, et où le rythme de la vie est impossible à ignorer. Notre voyage nous emmène maintenant sur la côte sud de Cuba, dans une ville baignée par la chaude lumière du soleil des Caraïbes. Cienfuegos, souvent appelée la perle du Sud, est une ville à l'architecture gracieuse, un mélange harmonieux d'élégance française et de charme caribéen. Fondée en 1819 par des colons français de la Louisiane,
Cienfuegos porte l'empreinte de son héritage européen dans ses larges boulevards, ses bâtiments néoclassiques et ses élégantes places. C'est une ville conçue pour les promenades tranquilles, pour siroter un café dans les terrasses et pour regarder le monde passer. Le cœur de Cienfuegos est le parc José Martí, une place animée entourée de grands bâtiments coloniaux, dont l'impressionnant Teatro Tomás Terry, un théâtre du 19e siècle magnifiquement préservé. Ici, à l'ombre des palmiers, la vie se déroule à un rythme détendu. Mais le véritable joyau de Cienfuegos est sa baie, un port abrité parsemé de voiliers et bordé d'une promenade idéale pour une balade au coucher du soleil. L'air est rempli du parfum salin de la mer, le doux clapotis des vagues contre la digue offrant une douce mélodie au rythme de la ville. Cienfuegos est une ville à explorer à pied pour savourer pleinement ses trésors architecturaux. Des grandes demeures du Paseo del Prado, autrefois habitées par de riches barons du sucre, aux maisons plus modestes mais tout aussi charmantes du centre-ville, chaque bâtiment a une histoire à raconter. L'un des exemples les plus frappants du patrimoine architectural de Cienfuegos est le Palacio de Val, un mélange fantaisiste de style mauresque, gothique et vénitien perché au bord de la baie. Ses tours ornées et ses décorations complexes semblent davantage appartenir à un conte de fées qu'à cette ville décontractée des Caraïbes. Mais Cienfuegos ne se résume pas à des gestes grandioses. Le charme de la ville réside aussi dans les détails, les façades aux couleurs vives des maisons, la ferronnerie ouvragée des balcons, la végétation luxuriante qui déborde des murs, créant une harmonie entre nature et architecture. Dans les ruelles tranquilles, loin de l'agitation de la place principale, la vie s'écoule à un rythme plus lent. Ici, vous pouvez observer le quotidien cubain, des voisins qui discutent par-dessus les clôtures, des enfants qui jouent dans les rues et l'arôme des épices qui embaume l'air depuis les cuisines. Cienfuegos est charmante, mais il y a encore plus à voir en dehors de la ville. À quelques minutes en voiture, vous trouverez El Nicho, un trésor caché dans les montagnes de l'Escambray. Imaginez un peu, des cascades qui dévalent des rochers moussus, créant de petites piscines parfaites pour la baignade. L'air est rempli du son de l'eau qui coule et du chant des oiseaux colorés. C'est une escapade paisible, loin de l'agitation de la ville. Si vous vous intéressez à l'histoire de Cuba, vous devez visiter la Cueva de los Portales. C'est une grotte où Che Guevara s'est caché pendant l'invasion de la baie des Cochons. En vous tenant à cet endroit, vous pouvez presque ressentir l'atmosphère de cette époque mouvementée. Alors, que vous vous détendiez sur les plages, que vous exploriez les magnifiques bâtiments de la ville, ou que vous visitiez la campagne, Cienfuegos vous montre le vrai visage de Cuba. C'est un endroit où l'histoire, la culture et la nature se rejoignent pour faire de votre voyage un moment inoubliable. Nous voici au Castillo de San Pedro de la Roca. C'est un grand château fort qui veille sur le port de Santiago. Il a été témoin de beaucoup d'histoires, n'est-ce pas? Regardez ces murs impressionnants, juste au sommet des falaises. Ils ont résisté pendant des siècles, même contre les pirates, qui tentèrent de voler les trésors de la ville. Ce château a été terminé dans les années 1600. C'est un brillant exemple de la façon dont les Espagnols construisaient leurs bases militaires. Ils devaient protéger le port de Santiago, voyez-vous, parce qu'il était si important. Imaginez entrer à l'intérieur. On peut presque entendre l'ambiance de l'époque, le bruit des armures, le grondement des canons, les soldats qui parlent.
Aujourd'hui, c'est un site du patrimoine mondial de l'UNESCO. Il nous rappelle le passé passionnant, mais parfois dangereux, de Santiago. Ça montre aussi à quel point la ville est forte. Et la vue d'en haut? Absolument magnifique. C'est une belle récompense pour avoir grimpé jusqu'en haut. Bon, on continue notre exploration de Santiago de Cuba. Notre prochain arrêt est le cimetière de Santa Ifigenia. C'est un lieu vraiment important dans l'histoire cubaine. C'est magnifique et paisible, avec de beaux jardins et de grands monuments. Certaines des personnes les plus célèbres de Cuba sont enterrées ici. Vous verrez des rangées de tombes impressionnantes et de grands mausolées. C'est ici que vous trouverez le tombeau de José Martí, un héros national. C'était un poète et un révolutionnaire qui s'est battu avec acharnement pour l'indépendance de Cuba. Son tombeau est immense, en forme d'étoile, et beaucoup de Cubains le visitent pour lui rendre hommage. Le célèbre musicien Compay Segundo est également enterré ici. Les gens laissent souvent des fleurs sur sa tombe. Alors que le soleil se couche et que les ombres s'allongent, on ressent vraiment un sentiment d'admiration et de respect, entouré de tous ces personnages importants du passé de Cuba. On quitte le cœur historique de Cuba pour se diriger vers le nord, vers l'archipel des Jardines del Rey, où une chaîne d'îles idylliques nous appelle avec la promesse de plages immaculées et d'eau turquoise. Parmi ces joyaux des Caraïbes se trouve Cayo Coco, un havre pour ceux qui cherchent le repos dans l'étreinte d'une nature préservée. Relié au continent par une chaussée qui traverse des lagons scintillants, Cayo Coco est un paradis révélé. Ses rives, bordées de cocotiers se balançant doucement dans les alizés, cèdent la place à des plages de sable blanc poudreux qui s'étendent à perte de vue. Les eaux, un kaléidoscope de bleus et de verts, sont claires comme du cristal, révélant un monde sous-marin vibrant et grouillant de vie. Des bancs de poissons colorés virevoltent parmi les récifs coralliens, tandis que de gracieuses raies glissent sans effort dans les eaux peu profondes. Parmi les nombreuses plages magnifiques de Cayo Coco, Playa Pilar se démarque comme un véritable joyau. Nommé d'après le bateau bien-aimé d'Ernest Hemingway, le Pilar, cette plage est la quintessence de la perfection caribéenne. Son sable blanc et doux semble s'étendre à l'infini, invitant les visiteurs à se détendre et à profiter de la douce chaleur du soleil. Ce qui distingue Playa Pilar, ce sont ces majestueuses dunes de sable, sculptées par le vent en vagues ondulantes, qui s'élèvent de façon spectaculaire du rivage. Ces merveilles naturelles, dont certaines atteignent plusieurs mètres de hauteur, offrent une toile de fond spectaculaire aux eaux azurées et créent une sensation de tranquillité isolée. Les eaux peu profondes et cristallines sont parfaites pour patauger, nager ou simplement flotter sans effort, tout en admirant l'immensité du ciel. Alors que le soleil commence sa descente, projetant de longues ombres sur les dunes, Playa Pilar se transforme en un paysage magique, baigné d'une lumière dorée. Bien que Cayo Coco soit une destination en soi, elle sert également de porte d'entrée vers les merveilles plus vastes de l'archipel des Jardins du Roi. Une courte traversée en bateau depuis les côtes de l'île nous mène à Cayo Guillermo, une autre île époustouflante, réputée pour ses plages immaculées et sa faune aviaire abondante. Ici, au milieu des mangroves et des lagunes, on peut observer une variété remarquable d'espèces d'oiseaux, dont des flamants roses qui pataugent gracieusement dans les eaux peu profondes.
Leur plumage éclatant crée un contraste saisissant avec la végétation luxuriante, témoignant de la riche biodiversité de l'archipel. Pour les amateurs d'aventure, les eaux environnantes offrent d'excellentes possibilités de plongée en apnée et de plongée sous-marine. Explorez des récifs coralliens vibrants, rencontrez des tortues de mer curieuses et émerveillez-vous devant les mouvements gracieux des raies pastenagues qui glissent dans les profondeurs. Notre voyage nous mène maintenant à la pointe est de Cuba, dans une région où le temps semble s'être arrêté. Ici, niché entre les montagnes escarpées de la Sierra del Purial et les eaux scintillantes de l'océan Atlantique, se trouve Baracoa, la plus ancienne colonie espagnole de Cuba et un lieu d'une beauté captivante. Fondée en 1511, Baracoa dégage un charme d'antan à la fois enchanteur et intrigant. Ses rues étroites et pavées, bordées de bâtiments colorés de l'époque coloniale, invitent à l'exploration à pied, chaque tournant révélant des aperçus d'un passé riche et chargé d'histoire. Dominant l'horizon se trouve El Yunque, une majestueuse montagne au sommet plat qui est devenue un symbole de Baracoa et un témoignage de la beauté naturelle spectaculaire de la région. La légende raconte qu'El Yunque a servi de refuge au peuple indigène taïno pendant la conquête espagnole. Baracoa est une ville où le passé et le présent coexistent en harmonie. L'héritage des Taïnos, les premiers habitants de l'île, est encore bien présent dans la cuisine, la musique et les traditions de la région. Leur influence se retrouve dans des plats comme le bacan, un tamalé savoureux à base de manioc râpé et enveloppé dans des feuilles de bananier. L'arrivée des Espagnols au XVIe siècle a ajouté une autre couche à la mosaïque culturelle de Baracoa. L'architecture de la ville témoigne de cet héritage colonial, avec ses grandes églises, ses places et ses fortifications. Aujourd'hui, Baracoa est un véritable melting pot de culture, où les rythmes africains se mêlent harmonieusement aux mélodies espagnoles et aux traditions taïno. C'est ce mélange unique d'influences qui confère à Baracoa son caractère et son charme distinctif. Au-delà de sa richesse culturelle, Baracoa est aussi un paradis pour les amoureux de la nature. La région regorge de merveilles naturelles, des forêts tropicales luxuriantes, aux plages immaculées. À quelques pas de la ville se trouve le parc national Alejandro de Humboldt, un site classé au patrimoine mondial de l'UNESCO, réputé pour sa biodiversité exceptionnelle. Ici, au milieu des pics brumeux et des vallées verdoyantes, on trouve une variété stupéfiante de plantes et d'animaux, dont certaines espèces que l'on ne trouve nulle part ailleurs sur Terre. Le parc est un paradis pour les ornithologues amateurs, avec plus de 200 espèces d'oiseaux recensées sur son territoire. Pour ceux qui recherchent un rythme plus tranquille, une visite à la vallée de Yumuri s'impose. Cette vallée pittoresque, sculptée par la rivière Yumuri, est une tapisserie de champs verts émeraude, de palmiers se balançant au vent et de maisons traditionnelles aux toits de chaume. Santa Clara est une ville vraiment importante dans l'histoire cubaine. Elle témoigne du fort esprit révolutionnaire de toute l'île. Ici, le passé se mêle à la vie cubaine moderne, ce qui en fait un endroit vraiment intéressant. On se dirige vers le centre de Santa Clara, un lieu étroitement lié à Che Guevara, le célèbre révolutionnaire. Che Guevara a joué un rôle capital dans la révolution cubaine. Sa grande victoire à Santa Clara a fait de lui un héros à Cuba et un symbole de la lutte contre les injustices. Suivez-nous alors qu'on explore Santa Clara
et qu'on découvre les lieux et les histoires qui la rendent si spéciale. Le mausolée de Che Guevara, un monument solennel et imposant, se dresse comme un symbole de mémoire et un lieu de pèlerinage pour ceux qui sont inspirés par les idéaux du Che. À l'intérieur de ces murs reposent les restes de Che Guevara et de ses camarades. Leur sacrifice à jamais gravé dans la mémoire du peuple cubain. Le design austère du mausolée, un mélange de béton et de marbre, évoque un sentiment de révérence et de réflexion, invitant les visiteurs à contempler l'impact de la vie et de l'héritage du Che. De partout dans le monde, les gens voyagent pour rendre hommage, laissant derrière eux des témoignages d'admiration et s'inspirant de l'esprit révolutionnaire qui continue de résonner dans ces salles sacrées. Section 3. Au-delà de la Révolution. Au-delà de son importance révolutionnaire, Santa Clara se révèle comme une ville chaleureuse, résiliente et culturellement riche. Les rues vibrent au rythme de la musique cubaine, l'air est empli des arômes alléchants de la cuisine traditionnelle, et le rire contagieux des enfants qui jouent incarne l'esprit indomptable du peuple cubain. Prenez le temps de flâner dans les marchés animés, où des étals colorés de produits frais et d'artisanat offrent un aperçu de la vie quotidienne des habitants de Santa Clara. Engagez la conversation avec les habitants, reconnus pour leur hospitalité et leur empressement à partager leurs histoires, et vous découvrirez une ville qui embrasse son passé, tout en se tournant vers un avenir prometteur. Chapitre 11. Matanzas. Notre exploration des merveilles de Cuba nous conduit maintenant vers l'Est, à Matanzas, une ville célébrée pour son âme poétique, son riche patrimoine culturel et sa beauté naturelle captivante. Souvent surnommée l'Athènes de Cuba, Matanzas possède une riche tradition littéraire et artistique, ayant nourri certains des poètes, musiciens et artistes les plus renommés de l'île. L'âme de la ville est profondément liée à son emplacement spectaculaire, niché le long d'une baie pittoresque où 3 rivières convergent, leurs eaux reflétant le ciel dans une danse envoûtante de lumière et de couleurs. Joignez-vous à nous pour explorer le cœur de Matanzas, en découvrant les couches d'histoire, d'art et de folklore qui ont façonné son identité unique. Matanzas vibre au rythme de l'Afrique, sa tapisserie culturelle profondément entrelacée avec les traditions apportées par les Africains réduits en esclavage qui sont arrivés sur ses côtes il y a des siècles. La ville est un berceau de la musique et de la danse afro-cubaine. Ses rues animées par les rythmes enivrants de la rumba, une forme de danse vibrante et sensuelle qui a pris naissance dans les baraquements des esclaves des plantations de sucre cubaines. Soyez témoins des performances électrisantes des danseurs de rumba, leurs mouvements, un mélange captivant de passion, de rythme et de narration, et vous sentirez l'écho de l'Afrique résonner au cœur de Matanzas. L'héritage de l'Afrique est palpable dans chaque recoin de la ville. Des couleurs vibrantes qui ornent les bâtiments aux mélodies soul qui emplissent l'air, un témoignage de l'esprit durable et de la résilience culturelle de la communauté afro-cubaine. Matanzas, une ville sculptée par l'étreinte des rivières et la caresse de la mer, est reconnue pour ses remarquables ponts, chacun étant un témoignage de l'ingéniosité architecturale et offrant des vues imprenables sur le paysage urbain et les paysages environnants. Aventurez-vous au-delà des limites de la ville et vous découvrirez un monde caché sous la surface, où un réseau complexe de grottes attend d'être exploré. Les grottes de Bellamar,
un pays des merveilles souterrains de stalactites et de stalagmites, révèle l'art de la nature à son meilleur, leur formation complexe témoignant du passage du temps. Alors que nous sortons des profondeurs, de retour dans l'étreinte du soleil cubain, nous nous rappelons les diverses merveilles qui attendent d'être découvertes dans cette nation insulaire, des villes animées au royaume caché sous la terre. Alors que notre voyage à travers les paysages captivants et les villes vibrantes de Cuba tire à sa fin, nous repartons avec une profonde gratitude pour la riche histoire de l'île, son peuple résilient et sa culture captivante. Des rues pavées de la vieille Havane aux plages immaculées de Varadero, des vallées verdoyantes de Viñales à l'âme musicale de Santiago de Cuba, cette île a dévoilé ses trésors, laissant une marque indélébile dans nos mémoires. Merci de vous avoir joints à nous pour cette aventure inoubliable à travers les merveilles de Cuba. Nous vous encourageons à vous abonner à notre chaîne YouTube et à partager vos propres expériences ou recommandations pour vos compagnons de voyage dans les commentaires ci-dessous. Et assurez-vous de cliquer sur une autre de nos vidéos de voyage captivantes, prêtes à vous transporter vers de nouvelles destinations passionnantes à travers le monde.